Ministériu Saúde hamutuk ho Organizasaun Mundiál Saúde iha Timor-Leste fasilita formasaun kona-ba estigmasaun no diskriminasaun ba moras tuberkuloze no HIV/SIDA ba pesoál saúde sira. Diretora Jerál ba Kuidadu Saúde Primária, Elizabeth Leto Mau esplika, objetivu husi formasaun ida-ne'e atu pesoál saúde sira bele hasa'e liután sira-nia koñesimentu no kapasidade hodi atende pasiente sira sein halo diskriminasaun. Aleinde ne'e, pesoál saúde sira mós bele kontinua habelar informasaun kona-ba moras TB, inklui vírus HIV nian ba komunidade sira. Objetivu ba workshop ohin loron ne'e, loron tolu, loron rua, ohin ho aban. Espera katak ita-boot sira bele aprende di'ak atu hasa'e ita-boot sira-nia kapasidade hodi aprende prevene ita-boot sira-nia an atu halo diskriminasaun, no mós atu habelar informasaun ba iha ema nia moras ba iha komunidade, kona-ba ema nia moras ba iha komunidade. Atu nune'e ita-nia ema sira ne'ebé mak kuandu hetan moras ida-ne'e, nafatin sira iha fiar an, nafatin sira iha espíritu atu moris, atu mai hakbesik an ba profisionál saúde sira, atu mai hakbesik an iha fasilidade saúde, atu nune'e bele kontinua tratamentu. Sira iha direitu atu hala'o sira-nia moris hanesan mós ita seluk. Atu nune'e ita labele lakon ita-nia maluk sira-ne'e. Importante, wainhira ita hatene sira moras hanesan ne'e, liuliu iha programa TB ha'u hatene katak iha planu estratéjiku ne'e iha komponente lima mak importante. Ita tenke halo prevensaun, tenke buka, tenke deteta, tenke halo tratamentu, depois tenke apoiu sosiál. Workshop ida agora ohin loron ne'e, ida-ne'e mós atu hanorin ba ita-boot. Enkuantu reprezentante OMS iha Timor-Leste, Arvin Matur afirma, estigma mak barreira boot ida ba teste tratamentu no kuidadu ba ema sira ne'ebé sofre moras TB no HIV. Ida-ne'e hamosu silénsiu, atraza diagnóstiku, no halo ema sira la buka tulun, no dala barak halo sira lakon konfiansa ba sistema saúde ne'e rasik. And even others. But the stigma is very, very challenging. The stigma isolates people. It forces them into silence, drives them away from care, and leaves them to suffer alone. For many, the disease is not the hardest part. It is the shame, the rejection, the crushing weight of being treated as less than human. This is where you become the turning point. As healthcare providers, program leaders, and policy influencers, you are the front line of trust. And today, I want to underscore something fundamental we too often overlook: the deep mental health wounds that stigma inflicts. Stigma is trauma. It breeds fear, anxiety, self-loathing, and despair long after the body at times has healed. Mental health, therefore, is not a peripheral issue. If we treat the disease but ignore the psychological scars, we have only done half our job. Workshop durante loron rua ne'e inklui servisu grupu no estudu kazu, kontinua buka dalan hodi hamenus estigma liuhusi asaun reál. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.